Enggak bu fursi me apa ada on. Ora teman-teman 2000 je 2000 lebih so kayak ama high problem kan. Jatana lamsako wai kokpro usturi channel. Tabung ni ojara tamung beke saimaliya bihik nang tutui baksa selana nungmani tom. Ba tabuk tamu ka himale khoroksa bwrwi bwkrwi jamatiya bini para amarpur bukhangni selani mung sonjoy jamatiya. Osalabai logi baksa hamjaklai tonglai khajiklai no 7 বছর চলিখা 7 বছর চলিমান পরে tabuk 2024 hokai bini hamjang masala hajra pata samungklai dong. Hajra pata samungklai dabu khoroksa bwrwi yang teramra bukhangni mot para ni bwrwi mot sumsuk baisi kok salai rong number kok sawai bukhamani hamjaklai tonglai hamjak tongman pore bwrwi mung serang rohoi tongo yang bini bihno ka rang kisa bisa roho mani ayang kebang rohoi tongo da aboni bagai bwkrwi jamatiya bini usturi share khaikya nadi sondoi jamatiya neng video neng nai tong hangka ni bwrwi ni bukhangna kisa bujidi ni bwrwi no kifil mana musungo neng abahai jom dokta tongdi sing obna sakachi ni phajitei ni bwrwi no neng kisa kifil mung didi kifil mung ni khai belanya sarai tai ani dara baimnai dol sma kaisa kongna sana musungo ni hamjung masala ni hamjung ma bwrwi bude alka sala alka bwrwi bai kok sa jani neng bo video share khlai chungi naidi neng bude abahai no nei hinka bwrwi bwkrwi jamatiya ni khupri nyar kisa khnai naidi bini kode korno Mama kam nang kol khaman bilang. Sama bang. Problem itu nang so khaso. Ini kok puji ini nih tar meng nak kang prai. Problem ui dong ke bagi kamu ko. Tam belum problem. Nanti ya. Bwrwi. Kaisa bwrwi ayang lamura amoni. Motorani. Teramra mot para. Itu saya genang ke. Tam belum tinggal mana bang kas. Itu saya genang ko bu. Ke ang hunga habana. Logi rawi ko ka khali bon juri ka ngu hang bwrwi ni sakado. Bwrwi ni hang sakabana. Jadi bo an selabai logi rawi hai ko salai dong ra. Ke selaba logi rawi ko salai dong kenana nya bo bu saya nang tak an selabu an genang tu salai dong ta. Mana kan nara osla baik ke kajar lagi ya. Kaja ke si bo satu kaja. Enggak bwrwi ni bo bu sai dong ta. Dabu bwrwi khe ni lana mani khe kok sai dong wa pi de. Nagi do bo ko salai ke buta. Borok salai ke bu forbat kha khai we ko number switch off dar ke khai we tabong mo number switch off dar ke khai we anom switch off dar ke khai roi we ko salai dong gu ta an ni salan ayang bu phone kai ni ka bu ke forbat khai ro we ke no ni borok forbat khai ro we khoroksa ke bu switch off forbat khai ro ha khoroksa ke bu phone te kai kha forbat khai ro ha borok salai waiting no de ke tong ta ha nang si uta an borok ni giano onek rungkha ta salai di humani ko khna ramaya khalai ma kai nei ko almalia